Bokajan LAMPS Chairman anghoi kangvaipon. Bokajan Large Size Multipurpose Cooperative Society LAMPS along adap porphai 11 apor pen Chairman anghoi aphan bangphu kangvai pado. Bangso Chairman anghoi kangvai along kethurdun lake Kensing Phangcho, Sar-et Enghi. Kedamtang There niphai 20 arni LAMPS election padopondet pen pini bang 15 Bokajan LAMPS along elected atum pensi ningkan 5 Bokajan LAMPS kachariji aphan Chairman anghoi aphan bangphu ingvaiponsi Sar-et Enghi pak 8 pen chepahaiponlo pusi Returning Officer Rajen Timung pen than pachinipon. Ladak Bokajan LAMPS along nelitum jitu chu kedamtang 20 tarik arni election process dolo, labangso election process along bang 15 BOD member elect lo. Lasi pini ako puthot mane first executive amei along election a process si dam-iklo. Lapen election a process along Kensing Phangcho pen neli Sar-et Enghi banghini nelitum che contest lo. Lasi la BOD member bang 15 angbong pen neliphan bang 8 vote nangjoksi, neli pak 8 vote long pensi neli la Bokajan LAMPS chairman pusi neliphan nanghoklo. Lasi neli non kevangji apor ahut la Bokajan LAMPS kemesen pen ingthir-et pen ining aklong pen kam klempi thekji aphansi Arnam along ahirjume hanglo. Lasi neli chairman anghoi ingnipo, lasi neli mesen pen chariponpo pusi neli kadokave aphan ta, la Bokajan LAMPS angkang kedo arat atum aphan ta neli ning aklong pen ning chingsamlo. La-ansi neli pini lam ningje-ikchot. Kardom. Neli ke first meeting lo Board of Director Bokajan LAMPS chu kedamtang tarik 20. Me koson pupo, Arkoi, koson There pulo di. There achiklo ba, English pen abangke March le di. March achiklo 20 tarik arnisi dak General Assembly mate Annual General Meeting do ahutsi election ta dolo. La bang 15 atum uncontest pensi haiponlo. La uncontest pen hai aphi la Assistant Registrar of Cooperative Societies Diphu alangtum laso office along pen approval longlok aphi pini first meeting lo. Lapen first meeting neli isi returning officer ajoine pini first meeting lo neliphansi observation si do nangji pu. Jehetu observation dodunlo, lapen la president lapen vice president laso angkung ahut kachebak, armu kachebak ahut banghini president anghoi abang chepate pondetlo, ron mate laso post aphan election bipon nangkoklo, secret ballot pensi latum aphan kehai kerem pathik ponlo. Lapen election a process mate la chairman election abangke ingsamjin pensi pachun ponlo. Thang la bang 15 vote angbong thang chipupe pin pen ba latum angbong ta mane thangnat lam chehonde ba peni pon pin pensi ingsamjin pensi pachun pon theklo. Tangte pak ko-an vote pensi chairman ke chepahai pon ini di? Labangke bang 15 angbong pen banghini amonit si chairman abang chepate ponlo, Kensing Phangcho lapen Sar-et Enghi. Epak vet a vote pensi kehai ponlo. Kensing Phangcho abang long ponlo pak 7, lapen la Sar-et Enghi abang long ponlo pak 8. Lasi Sar-et Enghi aphansi kehailo pusi neli amen declare pon-iklo.